Dwi'n dysgu ar lefel 3 BTEC gwasanaethau cyhoeddus a hefyd ar y gradd plismona yn Llandrillo ac yn Gaernarfon. Ar y gradd plismona dwi'n dysgu'n Gaernarfon efo myfyrwyr triniaeth gyntaf Cymraeg. Fy nghefndir i ydy ar ôl tyfu fyny'n Penllyn, mi nes i fynd i'r Llu Awyr ac ar ôl gadael fanno, mi nes i heddlu Gogledd Cymru cyn ymddeol 8 mlynedd yn ôl. Gwneud y cwrs PGC a wedyn cael swydd dysgu yn Coleg Llandrillo. So dyna nghefndir i lle dwi wedi dod i fewn i ddysgu'n hwyr fel gyrfa newydd. Dewi. Nes i benderfynu o'n i wedi bod ar cwrsiau eraill efo sgiliaeth i ddatblygu dysgu'n ddwyieithog a mwy o ddiddordeb yn y iaith Cymraeg. So nes i weld y cwrs sgiliaeth, wneud hwnnw i gwblhau o, ac ar ôl wneud hynny nes i benderfynu cario ymlaen efo wneud yr MA mewn addysg, a dwi ar y flwyddyn ddwytha rwan. So mae wedi helpu fi lot fawr efo iaith Gymraeg a cael yr awydd mwy i ddysgu'n ddwyieithog i'r myfyrwyr. Efo'r astudio, o'na wahanol fyfyrwyr ar y cwrs yn Gogledd Cymru a hefyd o'r De. Oedden ni'n cyfarfod yn Bangor, neu Glynllifon a hefyd un dosbarth yn Aberystwyth. O'na asyniadau i wneud fel rhan o'r cwrs, ond gathon ni gefnogaeth llawn ac amser i wneud o. Ar ôl wneud yr Modiwl MA trwy sgiliaeth, nath o'n wneud y hyder i fi wedyn gwblhau MA mewn addysg. Nath y cwrs rhaid mwy o hyder i fi bod fi fedru dysgu'n ddwyieithog a defnyddio pethau fel cysill, y geiriaduron a hefyd sut yn y dosbarth wneud hyn trosodd i'r myfyrwyr a rhoi hyder iddyn nhw. Mae'n bwysig iawn fod y ddwyieithog ar y cwrsiau dwi'n ddysgu am fod rhaid fel pethau fel y frigad dân a'r heddlu, mae rhaid nhw fod yn ddwyieithog i ddysgu ar yn cwrs ni. So mae o bwys mawr i myfyrwyr i fod yn ddwyieithog hefyd. Wel, mwyn mynd i'r heddlu fel plisman, mae rhaid nhw gael lefel 3 o Gymraeg. So da ni'n rhaid hwnnw fel rhan o'r cwrs yn nhw. Mae hanner yr pobl, yr athrawon yn ddwyieithog. So da ni cyn gyntaf a fedra ni ddechrau cael nhw i weld y pwysigrwydd o fod yn ddwyieithog mwyn cael y swydd nhw'n isio.